va a prender de una porque está haciendo un viento. Vea, mire el viento. Ay, huepucha, se va a prender es de una. Vea. Mira, mira, solo. Se vino. Me acuerdo del matrimonio, hijo de pucha. ¿Cómo decía? ¿Cómo decía? Diga. En el matrimonio, con todos los voladores, decía, hijo de pucha. Ya se está listando la gente para irse a bañar. Dando unos. Toda esa gente se va a ir a bañar. Es tradición